Gabo mwalimu mwakuiga 2024 nibona tiko kumanya woli Tanganyika imani gotochotwara engwana ya Vene no Morai na wigo Kowase County area 046 Mheshimiwa Daktari Gideon Nyakundi tukwanda bokalia se county ya Nyamira tukwanda mangalengete sector ya Bochana Sense ya Kenya nibo tukwanda general siasa chiwa mugusiwe kirabona namna gani kwa wale nabo batani bikama ya ODM mali sikira bachacha ndere sana gose balirire aswata banga kirabona ibisa kubinde birase cyame cya ODM nigo byanyolera maja amatunda mayake makulenda barabona bagusi bado tuko chini goto cyosanga amasemo Mheshimiwa Daktari Gideon na Nyakundi chinga kongo konyere tu weterase number SMS eri wala screen yago no tulikira chujumbe cha Chonspi ndo cha reaction chino chinyinge cha chakira kugwega eyemo aseyemo tomo suo nimbaro chekigima enabo igo mwensi ndo cyosanga senchera yobo ikano wetrabaga somtano lito o YouTube no gotunyara wetraga Getembe TV kisi nabo igo chinsama cha Facebook Getembe TV nabo Getembe FM enkwana Getembe ukonganchira mwargani Mheshimiwa Daktari Gideon Nyakundi araba kwana abatenga yasireye ko ruchikura chera taje muona mashinani. Karibu sana daktari. Mbia mono mutangazaji omorigereria ominto omogusi chingongo chonspeech ya gusiyaso motorigereti ase Getembe TV mbia monase ogutwara chinga kechi cha Bene na korigereria koringoria se TV ino ko tegerase Getembe TV ngana litobwate ayarero goshare na inwe okwana mona inwe ase bari mutamanyeti gosimo manyete erieta Dr. Gideon Moseti Nyakundi onkorwa county number 46 ile kurukuna county of possibilities Nyamira county nindene omo komonene titkori arero gokwana na ino korigereri na kitogendrete kisiasa agaiga na agaiga na korigereria ase obogare igoro ya development amagendero je chingongo chonse chito cha gusi ngaitwa chakrete ngaitwa ikire na nengi kerito wente gokora egere gusira na koreto gotene nkwase chindemero chito chia gusi na gotakeiro tware chinga kishinyororo ase obontegerera na ende buno murari gwateba na bere ngosira kidogo kuruna twakorte kura cha 2022 no narenge buna aspiring governor Onyamira county ningote ngantu alita sogo semi abantu nekero chikura chera nanyarite koba ngochorwa kobo mugabano Onyamira lakini bado rende na boese getero ronga okorigereria ko Munyamira na bondo tware kerengere bunekyo chikora na bochia erete kare chikora chera buna mwensi momanyete onde administrator nkaira negasi nje no mukori egasi nkaira negasi yane ndimbwate profession yane no nyengo tema korigere na kisiasa na kindakare nkonyo mugusi wose nkonyo Munyamira ibono konye na onde tichi na ende na onde tichi aso korera mwanya bantegasi mbia mama sana kemona kigmo Mheshimiwa Daktari tindage tungo introduce mono kara kwa core everything nazo ko as introduction ya kulinde briefly Mheshimiwa Daktari profession ya onere ile watu takumanyeti na njina mkate ndo kumanyeti na anya Osmani kunawe kamera anda nyonya takumanyeti yes abange bakoranga umuntu siasa lakini nche nimbate profession na munasomete nkaga buya ngakora ku school ya Kisi High School nyasaga nseseni ngasoa ase university ngakora degree yane entangani ya biomedical engineering ngakora degree yane ya kabere ya healthcare management ngakora masters yane entangani ya clinical engineering ngakora masters yane ya kabere ya public health and healthcare administration ngakorera na doctorate asego na bere nkoba omwegarori gose omorigereri bwa mangana healthcare operations ya senjera engare mono einero profession yane entangani korende na korega sino mu engineer munyagitari na korera buna open heart surgery technologist omuntu kurigere kuri muntu akobaruwe nkoro ngaki chimashine chikikora kichikobe ko muberoyo pako muntu yo chire moyo korwabo bono ngagendo goteneneri bono nde director ndenete chi state yang isatu asamangana healthcare emergency services na clinical engineering ine profession yane lakini yangene nene na ki na kingo konyo Munyamira ase Munyamira nero mwana wo Munyamira nero ko imuka igoro ase obokordiega ase obuya ase county yane ya Nyamira na gusi in general
Thank you so much. By the way, mheshimiwa daktari okwanira mangana lengete sector wacheno ayoso chukwana murobilo lengete sha ose shifa ayonso ya kwanira subu imekigma tutamanya na kimurobilo ya serikali ande subu manurulio ya iga kwa kutoka dukonyo ngani na murobilo NHIF. Kwa mheshimiwa daktari tutorala chakra siasa cha kaunti ya Nyamira kidogo tu, alafu na sasa mangana lengete health. Mheshimiwa daktari kwa rode kiapa na last week ndoro chenga na nyobo potenwe we county mbwachi ngetwe we komo na galimo yago choro mheshimiwa Thaddeus Nyabaro oyibo igo konyo romo MC Bensama Jekerenyo kulinda serikali mheshimiwa eno kokero na rolengo mokonyo kulinda boniga na romo nogeli kako konywa na mheshimiwa James Matinga abange bakwandira mange waterenga chi siasa kurubega se isiko gaiga ni mwaga bakanonye county ya Nyamira kidogo ikakuwa na changamoto hapa na pale timaiti authorities that na boga ngwa kwa tokoboka se wachenchi kokwe ayo Even though tebe nabwate koboka sogo chenchugwe speaker yeto honorable Okero even teka nenje nabwate nkalinga asenga kiyarire kurumagega metinyi yarire kana rocho botutukano obora se county ya Nyamira na bere ngwake koko mono sana ase omonyamira gochamo ekiagera segiende yonsi okurwana tokobwa ase gutumia ritmo ase gutumia chinguru ese egiekera okurwana ekermogo chamo mogokwana sobo itongo nonye problem kero romuchando kororo omuchando rio moko yogaya na buya mwatwara obo itongo unabona urigerie ase family nabo gusangina endugu ya umwarengenere mwa twarire tofauti lakini ekermogo chamo mwakwana mangana aya moko yagayana na bere nko baterie county na aba MCA baite mwachoretwe abantu twabachorete ntwabwate gangenene sana yo koruwe gasi ali mwatutebeti mugatochika mugatoriereira andane ne nkwanira se county ya Nyamira obo maine ntorara development yende ere tangible turatebere nga Nyamira nkoiriria abana nkoiriria tabare osaba saja abagaga ngo bibare bichuri osaba mura nga twaberere ebintu gete Nyamira yakorere korekana se myaka ebere ne musuyarire utatigo korwana naenda abaguseba otebanga ekero chieri chikorwana gende gokomyanki no bonyansi bono omonyamira nabakumite nabarigererete no babotoroka nga account of possibilities ebinge ngokorekana bire Nyamira lakini twaikira sabono abantu bali tokoroka nga technocrats tobwente bo chamo korigererina na kitoranya go structure county yeye etige korwana na gosomya abantu nga ekermogo chora gosekero toko chora abarai na kitoko chora abarai bari knowledgeable abarai babwatererire ndaryo gokonyo munyamira tari ndaryo gosakora so that to structure county yeto no bwa resources chinyinge cha development turabekamo every one of the best counties lakini wono ekero county korore kurwana sometimes mbatemete kwimbiche gavana sometimes omo speaker bono chire and there is another impeachment coming here lakini bono ebintu byokorokoro raiga umuntu okumya no munyamira agatwa bekere ndo getase ko mwana wa munyamira mheshimiwa always to blame sama ngana pia pendira sa assembly ya county ya Nyamira so far timbanya la point ya fingers lakini ekere nsu ya ekubunda na hiyo nzo kuchaka kubundera no mutwe ekero kuri leadership ye county buna tu akorete uchaguzi tugakora ntobwate kera ensemo y'abarayi babwate chi egasi yabo umera egasi yo mu MCA egasi yo mu senator egasi yo mu governor egasi yo mu women rep now korengana na inchokorra kwa ne county yeye etu akorte chikura kare monda kaenda segemunege gochimoino kominyo kyatara beke birenga libya yensa amanyenga egasi yane yo basaiti ngasi kimbwenda okaraga na bari barengorake buna wono ntero mu governor omugabana abana baenda tebenera kumukorera oversight timbarora meeting robera ase county assembly ase gaba negoche karansa ase county assembly ebatebi abana bane my MCS bonkorera oversight. These are the plans I have for the county na kimochiroje na yama gosaberete so that bakore gasiase asobwamo
baise go chamo anga mangana ya ndiko yarora then ntogwate omo senator no muntu maite lichiko a little bit deeper gochimake obwende kobe role model yomo MCA sometimes omo senator yoru Nairobi ochora ikaranse county assembly obatebina lichikerio teranda aba interpreteri ebente ko baigana gumwete korani assembly parliament like this banyora mabundiso na kwende gukora egasiemo korwa somo gavana branch yo gavana aba MCA omo senator bachamo non the last time omo women rep interacted na aba MCA banyamira their roles are different, yes, but how do they nakiba korega siasa obwamo so that umwana bo munyamira anyora matunda bona abo nobo kumubwa akoretiki wacha kerete mutu akorete obochoriga kere monda kana gochimoyeno ekaba ba MCA banda bajite mba understand their effective roles mentorship njato kase a county are very strong lakini it's never late still now babo at the time yo salvage yani babo at time yo kwera na we sonsora korigerina na itwachete abe yake omo senator nera chime tari mo senator no na Nairobi ari wetu kuri abina kora kurani aburta na mache kora gento gete no omo senator nera chime materenga twins na abamo eto korro munyamira egasi tibango twikaransa mo baiga toso mani na yoborobore obokomubore toborusiororo ekyaro umunyamira orosire babantaba orosire na intwe na kitogokora no yobokomuroberete abasomi na kirichi kori gokoru na tiegasi gokoru nyo no mo speaker obwate issues amosomi mo speaker mutegasi yawo gerega nega barigererie omo governor sometimes na rigerete no auditing ya koretu ya Nyamira county it was a shameful auditing ya koretu bekanda uchararia ngayo mo senator chetere ndaka make you fall up yogo chako kwana no mo governor nga obokomwo orega gose before oborega obwento kore bintu igana I remember even payment ya bete yo moshara yarenge quite yarenge tibesi nyinge kekaera igo ngana chakore na chairani lakini una kiere ya korteki egache system ndenere race system ego sokchibes chinge kuri county ebinte na bibwente ko somani barete experts baba somi so that a county kere korani yarani buno koboko komo kobwate byare binge ebyare bibyonsi ndibwate purpose aso okoboko nabe county wente go chamwego kokoregas koreta magendro ekiagera omwana o county 046 igata etakoregas omwana we county 046 anyoregas yao kora ebe somo buko tari yogose neregendere mambi Mheshimiwa, thank you so much mwana ndote wegere masemo ine andake kerkolera bokorera wegana baigo whatever you are saying ana Mrs. Chigachira second ya Nyamira ya masemo is it because of anga karabaniga abaraiba kwa musala kila mtu akona upande wake starting from mo senator mo women rep na whatever na kila mtu eko ambako retano na hata abantu abambara chamo bia tatiga umatinya sana bawo wake kranya gete ogonchora egere kwara regente kuri utakodiki utaroji nakina orenga abaraye Nyamira na orenga bachakire kwego sake na mwanya bantu barigereri mono na mwanya bantu ogechibu umunyamira tayiwotibia ekarongo taraisiko abanyamira baonde ngatindi kwebumere kwa Nyamira nko okate nko hibia egente kige kondirianda na ndento ebencho so maenega ase bintu byo spiro senda akore Nyamira gosenta akore Nyamira egente kama korobunda tewa ngeringa inche kore ngore ani nganje to mondo kuri Nyamira that is a fact umunyamira mwajitana n'umunyamira nko mu Rwanda ekaron kora rebinte bire happen like this in ko igororo ekaro monda kuri account ya ngo mukwani wa utabunda nganje yankisi inkoro bazase ngo ndegi ngari kongo tindaro rana kie emyaka to atwarire ugatuzi ya Nyamira inki Nyamira to aretire tore chegeri
nga Nyamira at least we have achieved Nyamira to aga chire Nyagatare omate Nyagatare to watne ria colonial nga Nyamira to aga chire Nyagatare bose abana bose abangina tole proud of tindarora. Mheshimiwa, by the again looking at it with Kiraboniga, is it that it's because more chakira campaigns as a county Nyamira look at it from my perspective with Kiraboniga Mheshimiwa Senator we county area omachi koroki anga nataka tekero kiwa governor. Yes. Mo women rep equally oroki na tekero kega. Baada ya manyele nataka tekero kega for instance. Is it because of all these things we experience inga bono ngatu Mheshimiwa Nyariwa fail then what does to nyore into campaign? No. Almost me wa Nyaribo. My dear Governor Nyaribo. Tanye ransi mwenye keregento obe know it all. Mwenye president ya Kenya temanye tikeregento igakoleta experts ba mu assist gukora kigokoregasi orete experts bagokonye go design county ya Nyamira egero wagache Nyamira lakini ekero ko libina kukunda ekero ko ogo so asebete bono you know you are master no omanye tikeregento decisions nae turukongechi ni experts naba baraya abande omanyete abantu batebete nga omuntu moechi bese orore behavior yaye bayore omanyete nonye omuntu aragoteba nga nje nonye timbati bose nonye socks ndanya kogora oche in public atanya kobeka socks for the last 10 years oyo morayo monene abangina baranga kai utana kobeka socks kakiti gatomete lakini mbaya kweri kurumaiganga nga kyomuntu yokoregas for 10 years no maina gototebe abarayi abambatagete ekerogeke kya Nyamira lakini gotenene ekerogo ne haki y'omuntu only that Nyamira rigero lina asichinga kiji twekere nyaso twakerekeranya gete ekerogo abanyamira bakabarigero lina erieta tutagete bose tutagete tochoro morai ora onjore county ya Nyamira kuru number last ebe enambe ntangani Nyasai na sisinitie county ya nesana. County ya Nyamira ne watu wasisini woko nene natebe. Buna bono, umati Nyamira ngutanganire amatema form 4. Yes. Kenya nyuma, we produce the best of the candidates. Nyamira nere county ebuata abana wasomete abangu mono Kenya batabuati chigasi. Na cheko nyarekana. We produce the best but the worst in employment. Ebi ntobibebi tonyoro morai okorigereri okoreta noene factory ya moiberesatu because we have the raw resources abana banyore chigasi lakini yes abantu abana wata bangoto nabare yes what kind of knowledge babwate yani mbonye kibabwate bokorero munyamira na koenda kweyagara koreta chigasi echinka gose chi factory babera abarai tinda abamurai tware buna wateba women rep chigasi chenjiro ntwanya korandi jokora omosenetone biamo no musani onare noare naba bakaborije birogo kare barustu borora bachumbe bakabona manyanga mpaka bona abantu babere bigorigete ebikomu still no bakote tinobare lakini munyamira bigererina abantu amba bwateye kiyogote lakini nakiyenga kiyetora choro omuntu murachenjie county ya Nyamira eche koro kwe county era produce ne president ya Kenya so we come Nyamira acting twice tosige yes tosige ndio kitoko Rwanda ki onomugrango onomugetutu oyonke so Mheshimiwa does it the idea and bado getting back to it yes siasa chikamwa chake mapya na chiwa affect kwa second Nyamira no one is willing go wote simu governor ara delivery tani make ya tere go say every man for himself and God for himself bono ya ambire korekana ngabara itwa chorete emyaka yaje bone berena lakini ase twakwamete no tukwamete Nyamira orosire abantu ababono baorenga ase tukwamete no abo bajagira basoka okora chikambi ndoje gaisiko boeta but Nyamira ikirasa arosire ndoreke campaign
HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yogotumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nagokwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakugwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanyi, omo director bwe nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchitu bosongo. Na inde ni gonta geteko bari gani mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na mariogo yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto ko rusia ase chinse buna bono ko rustra mariogo ase ya Hong Kong eyeri ni China na mariogo inde ni goto ko rusia ase ya Malaysia ayande ko rustra sense ya Spain na ayande ni goto ko rusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na to ko rusia somo cho India na ayande ni goto ko rusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga ko nyara go Sibia umuchando yiko wa somo biro na ende nonya ni go ko mwaka 2011. Twabere to ko bweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Eduka ya Euromart Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asibagorosia imigati imiya bwate umugati uri Euro white bread buchi gramu chimi inye Euro white bread buchi gramu chimi ibere Euro mandasi buigo chiquini cake chibuns birthday cake so chichi cake chichi nyange igati yebinde ebinge asobonsu buigoro kiba bwate ibintu biria bichi cho buna tissue papers serviettes apik detergents igati binde ebinge nkonya bari chindagira nibinyuwa binabono bwate umuchere chidengu ebiscuit chisoda chicheese namabuta yugukaranga asi omaguri ayisekegima semeri yobochero bwate ebintu na basir boda sunlight geisha meningai nechinde chinyinge semo ilia yeskuru ni gobwate bintu buna chifile chibrown cover ebitabu chikaramu crayons egati yabinde ebinge toichanda bunu nabokonyora ebibyunsi asuko batalira ime yensemelia ya nyabiti ime county nyamira usoba kiresini ase enamba 0781111555 Euromart Supermarket asubwa nsuo na magoli amaya minyoka. Saint St. Francis Menyinkwa Primary School na Junior School ni skuru yekerero iyogo koribu ya ase chikaunti chekisi na Nyamira. Skuru yenige kurwa boarding facility kura kirasi inye gwika grade kelia gya gatano na limo na boigo kura grade 7 gwika grade gya kenda ngebwate ase amazingira mayama n'abagosomera kurira mache ayare amakeneno kuna yaramaya ayuare ase skuru mi nibwate
babwate ebirasi byekerero nankurwero basombi kurwa na goika eskuro babwate chi computer laboratory nabo igomba babwate chi iPad asabana balia bakwegera amasomo yekerero babwate science laboratory ebwate bintu byonsi abwasabana ba junior secondary bakwegera babwate geti asabana bagutinira chi admission kuchakera preschool grade 1 goika grade 6 nigo egendrete na bago junior secondary. Welcome to St. Francis Menyinkwa Primary School and Junior School. Tata ya Bible baito buna twasiekiro mwaka oyo 2024 tutarisete kabisa 2025 korisiba abana baino tugendera ko baachi semchirisi bwenerete fee structure yeito torikonye change for the next 3 years erinde tokecha saba Bible baito okobayo bokongo bwa economy na tutarisete school etene registered under junior secondary school na kirege ntontoro bwate geisaini na bali batatu to join karibu sana mabagana mango to bwate turinda togendera ko baoroki na ko bachi semchiri sibabwana tembia mono sana tenya saba sisi asamange bakere simiasi namba 0729044272 gosem 0715372254 skurega nigera separa ya Kisi Kilgoris ensemo ya Menyinkwa. aho mwancho wito gusaba kwa baraso gutumana kuri yogi nabugone chibi cyakorendera na Sentundega ya kabere tugenda gusanga umeshimwa daktari Gideon Nyakundi oyo igoro mona siasa kurwase county ya Nyamira nabigo umunyankongo kurwasa rogongoro itorwa gusi ogokora egasi mangana gitubutineri go administration ko ndo mwancho riri cyo jume chene cyakirike matanga say hi to my classmate at Kisi School la Nyakoe Douglas kurasi nsemo jiri jaseronga egotoka se constituency ya West Mugirango bogo Elizabeth Atoma thank you so much na kucheki sana nabego na abanda bange chi ujumbe chino John Spingo chisoma ndikorende lero tukwanda mangana siasa mono mwanchu mwe tutarara kwana wekraboni ga abana badeka abana ba college university bayo tumeona wengine wamegraduate wekraba abaorokiwa beito ga Segeteme television wakrona Jackson Nyakoe na Sam Yenda na wego Cynthia Kerubo wego mbabe kiretwe gutokorende kumwishimwa daktari na what experience yake tutarara tena kine now that thing aba graduate na kwa chikoba empowered ni kwa chikoba nege ko tona usene ke abarai na wego libara ski department au wachikoba neke ngabana bayiga nyara bare obo konyi gatia basabanda banga sense ya Kenya daktari tumanya tina kiora chukoko na kiora kwande ngane yiga like unabona ngani matano watch company cha ora nyole no wate nini employment ingana kioro cha wasai omanye te tuarura sa tambe sana asense ito abarai bagoteba nga child empowerment youth of tomorrow ebintu bireka rumura yawo kwana engenche kabireri ongo kubisana na umurayo nama eterili inkia kwana igoro ya child empowerment kiagera ekrokoro na natebe county ya Nyamira nkisi nasomera Kisi School Chionsi Ngusi county ya Nyamira abayibori babere bago segeta bana bosoma sana ekegera umwana ugo kumuriro likurwa umwana na kiaro moke na kyumwana yayiborwa na kyumwana yakore asoye nasari ekegera umwana ekero ale umwaka totebe myaka 3 weke myaka 7 biliyo mwana oyo nalyo bongo bwayo bonge sponge biliyo nalyo structure umwana oyo nkiago chakoba in the future omwana oyo dina lyako cha kumanya ibintu getembale mbale ko tanga akabona karaje kawe munyagitari akaga ko gamona karaje ko be lawyer that is the time omwana kuba structured so twali turendere ko kuna CBC they brought also some issues lakini economic structure one like that account it I'm so proud again education yeto is good abana basoma baende university ekaraba chire university bakore university bachirenka lakini bona unfortunately even tukenda kwa rasni after night and this wali
ne employment wasangigasi tekotik teyo lakini nyondi tubwate chigasi gochinde gotanga kitoranyore chigasi echi nyondi abana batoko ba chigasi twaba employment ekero twabaire abana ba employment abana batwama ya make sure twaringa abana abamba bwate mental health yerbia abana aba ebintu mbirero buna mario gaya yo kolefia atayo akobasarie metwe abana kibamete socially chimbunchire cyake mwanya abantu mokumenya ne amate yawo abana abambiye bamenyete ne amate abana bekara banyoregasi babwate boroso buya bamenyete ne amate biya social health mental health bamenya korosie neria barosie nibo ebese yawere muguko ekerebese yawere muguko bamenya konta ndikurunga innovation na barabye binte muri basomere cyose bakora bayerige kera generations ko jenjira bayonjora bareta new innovation ekara bareta new innovation bamenya konta ndikurunga change agents baba change agents obwonchereria bwebigori biribinde bigo kigocha korunse na biri binyore egasi bigo kora bigo soa obo child empowerment na bebwende ko bayigo obo onchereri bachire bamenyire biya bakore school biya health wise biya bari mental biya bari banyorere gas baonchoreiri na baru babere social agents change agents lakini bono ekero ko ribereria account ya Nyamira na gusi ninyorete umurigererione ekerongo soma school ya Kids School from 1 to form 4 twabate factory ya kisi ekorozie mugati ekorunga sanzora fresh bread mugati okonyoko na mabero okunyunta twabate factory ende ekorozie maguta kapansora twabate factory ya chakre gocha asabana bete bakonyorerasi nowadays okuyunga esukari eto mercury amaguta gabekirege ntogete chi factory chigako bibaga to commenta sources of employment with debt digereria ase county ya Nyamira amekeroroche mtu abwate chi machine chigo process ekawa bone ile kawa nere bwate bigorire igoro sana manyango ende supermarket ga egari esukari coffee nkogora Nescafe na yego Tanzania origereria sebitanda byarengero chikawo chiko processed na manyansi ya meretoro ebintu bya serete kale umugaba none ngayero tabe kana machine ye county yegosie kawa omere myanya rechibese mwana ule school anyoras Mheshimiwa, by the way, kera mocha, for instance, kera mocha more question on all this. At any given point, have you ever considered Westlands no governor one-on-one matena kimo Mheshimiwa macha sinangu ambulete chiganke ake? Yes. But this is my manifesto. Could you please work on it? Yes. Bono bokongoro na bonna kwandela. Our governors need to open up. Ekero mo governor atara open up nona abantu bali bachorize aba MCA wo colleagues no mo governor. Mugabana one last time na mwagredesi misana gotema go colleagues nere but igere ga siengong na endele ndeka nenka dinga ekero go like that yakorenga ekero go kia no kadeki Opine otagete yani go go kwano nege ndete go korese count go konyo mo Nyamira ekobe ga siengong asigo aba governor bane ba Kisi na Nyamira abantu mpale kurugusi bale technocrats omayetaba gusimba rero bakonde paka chicheti fighter omugusi otemete nasa ndolali omugusi abantu bakora skyscrapers designing in Qatar n'abagusi abantu alimoyo ngocha kokogoro obongo bwino moranga bari competitors mobane tena badisenye sewage system ya Kisi county kwa Nyamira county omanya Nyamira county ndoko atia from sewage system Kisi ya design during colonial rule please Nyarosi. These are some of the things we got to be able to marwere getembari mbali amawere ya mache wasandia abantu bone abamenyete nyagitari ndeka bibiri ebintu birabe fixed easily
koreta chigasi mheshimiwa nindo chabona rekoda kimugoli asinda kolegasi mheshimiwa Nyaribo okobatagete kora chief konda usi contract che county ya Nyamira bana gani yaya naende mbuya muna asili swali elio ekero chi contract chikorwe wase county ya Nyamira tiga bari bakuru chi contract batwara obosibore bwo chibeka in public. Let me give an example. Yes. Omugaba no ndiya mono nkwata the biragita nechi track chigo kolegasi. Unfortunately the contract yet in public. I don't know some quite in public. Unfortunately to put everything on supply to biragita nechi tractor. Unfortunately echi ndechika kwera njira. Unfortunately chigeka Nyamira magutata yo mpaka wona yani tumwate biragita chitiba amagutabo Nyamira county yo korosi chipara kwani ge pare kwanda bone tindi kweta kwano amagoro baritegarake baritegoeta wori koma kwebori ngwando twari tutogaragari muchibesi chiri ospe ora magutoro chipara Nyamira chipara honestly yatire wona metingi gosine tato yari yene ogo tuunga magutata kortiki maguta akobeko karagita tayo county ngima wono ma tutori twaro so mheshimiwa narege godo kona ki atera mangana lingete empowerment ya basa kone mugoli program kyabwate so far korana ekoligire mangana empowerment ya basa go should be given a chance nacho kama apne program ira konya basa ebe county ya Nyamira bia mono umurigereria ose asokobori swali yeli ndako echinga kyoriwe SM investor yane nande tinitiko yeshaga yekantu bwati chingaki yes omwana omunyamira korokomo sae igare central focus ye buraibwane nyasaye se bonkonya ndanyare gokora nakingo gokora ekero abana baita abanyamira bakore school gosbarisco oborege umborororo bwo comment abana bakuba prepare for the next employment origereri ulimwengu chigasinjiro lakini abana aba baito mbara ba structured very well. Tell me one example. Ase korigorigeria esege kore yarete ya second world war abantu baenda baito abange togatware gap y'abantu kegoriye kegotu ase chinse chitsko chijanga esege n'abantu aba bago turi mbatagete chinas mbatete chi doctor mbatete binde kabirabiri lakini umwana wakora nasi Kenya bosobo nyagitari tagokora gasi area atabeti trend akora amatemara ore bakora abe prepared bono bune gabana ya Nyamira obu yani understand tebinte nakinda nyare ko tachikosi chichigo prepare abana bane ready for employment namba igere bune gabana nakinda akorende taga factory akamu kabeka segete gakumita chinyanya karo sie tomato sauce abana babiri batatu banyore gasi akamenga beke mata ari gakumita mananasi karo sie organic juice ya mananasi abana babiri batatu banyore gasi niche kwa ni factory chiyechae toro si value added ya machani yechae abana 500 banyore gasi omukuru manyore chibese chiwertoro ndosi akande kama bere mate ga sana arabakoka abare kobeke asa mache torosi electricity omato one estimate ile gaiga ebintu byabere bobe lakini wone korokori gosori gero chiri wachara chane oro dituru enchero ndokorosi waterfall ari magariri to produce our electricity. Thank you so much. Ndio mheshimiwa Daktari Gideon Nyakundi okwana maana yora ina bugu boteneri na buga mangana ye proposal yae should be given a chance yoko mu governor say county ya Nyamira kuri ndio stop chita less than 15 minutes mheshimiwa tete kidogo torara monyokana mangana rengete obokali wa social health authority now that I know what manyanda ke gwara tarire is the system working so far so good asensi ya Kenya a system ya Kenya nebo at challenges enia nengia lakini challenges injiro ronda tebe ibere osisatu challenge ntangani education omo Kenya mono ryo kwagenchagwa taranyora muntu kumugundisa okumutebinge gekoro kusha ngiye gekoro kushifu egero mono rya understand yamanyenga ekenye ndukie mogokwanira namba ibere
Kenya amangana healthcare ninyorete during event kia renkoro kunga BBI na design healthcare system ya Kenya igache kagenda se achite gochi na bere nkoba involved to design healthcare systems across the world. A problem ya Kenya nene etokorige more financial than kiwari, yani etokorige nga kitoko nyora chiweze kurwa saba Kenya bakorie basi, lakini ntokorige nga kitoko services cha healthcare chibwate ibintu bitatu. One, chira affordable bigorike, namba ibere chira of high quality over wide kosobo wenye obuya accessible quality and affordable. Chibese chire chinge amaiga yuatatu. Yes. Torigeri tomanye korosia system. A system yo korosia ebane korosia sha shift whatever. A system where ko designed na almost subat gaki na osomo sae mbiyaye ni mbiyaye bya tratebe na bya production o konsibiri onyori roborito nakyo mwana oli yagendrete nda yangina nakyo mwana oli yiborwa omwana nabwate ko ngobondo bwonsi tokonya korengereri omwana oli nakyo ukino bosaye bwaye omwana oli nakibona ko omuntu monene omwana oli nakyo akogota omwana oli nakyo akwa ekorongwate system yonsi omuntu yari kisi ochire Mombasa orwarire Mombasa bawake computer bare omuntu yogayibortuga nabwate enkoro that's why abwate muchando yo tomorwari ganega a system inere yari koba structured neyo korunga nga chibese cha chiri cha kore kyango na ende system eri nayo design it kwanga ngara bana university gaiga oba idea so structure bakore programming basa the best program in Africa. Namba ibere kwama usangibono event ko ne chibese chioka we are just dealing with money ndoriko na a system we chibese na kie koreta obuya bwanya gitari bw'omuntu holistic healing in a continuum of care. A continuum of care kerimo omuntu kurwa sote nina yangina paka koreki ukure e design yeyo ngakio muntu yakonyora afya ngiya ekio moiso e system yekere eserikali ekoyereta eserikali nebwente ko allow privatization nyore county mugaba na karo mungaini muna Dr. Gideon yata ko design system ya Nyamira county atu aleno sibore bo design system ya working for Nyamira county residents aba menyi bana banyamira mbati design system yabo kabaka nyamo sara babe kachibese nyagita nerengia warwariwo egerte nyore competition so that equality yebengia ya healthcare services lakini kwa sababu egaba mendimaro yokirimete bona ari ebintu ebikoje byabe ebikomu e system yebende kuri omuntu yorwara symptoms kiyabwate na kiya lab yakorwa ingi yatoke lab mbere kiyabwate options kitoko mwaso ku murwari na kitoko meke follow weche pharmacy gaiga na kimundo yabo chikobwena twabekire record gaiga umuntu yobwene biya lakini wono ntobwate oborege ukidogo ne changamoto yogosomia abaminto na gutumia obosibore bokoreta experts para design a system erengia ere transparent neka ndonda tebie abarai baito ekere system ekabine yegocha kora somi mondara understanding event ekena kigeyo chikoba ekere monto ryosi bakakuba enkore event ke ekego chikora sigona ne benefit yaye yego chikoba ne lakini wana na rali yako bara chingondi babali chingondi chiaba ya Thank you so much. And chichi feedback ina watanga tuko na shida moso Nyamira problem with voters. We don't vote what you say or good manifesto. People vote 100 shillings ndio maana tunateseka. Teach people how to vote and what they vote for. Mambo yako iko sawa mheshimiwa. Ngati feedback ndo soma mwasema ndio mheshimiwa. Comparing ama analingete NHIF na maana analingete Social Health Authority ose shift kila kitu. Which one is the best system so far in Kenya? Josie Chiwekaine, according to me as an expert, that's my expertise. NRM ko NHIF nye kore remodel. NHIF nebwate obukurumi. Ege ndana kora computer programming. Ekare muntu kwa rwariwe kwa nda Kisi General Hospital
kwa number ekero bagotoma chibes cha reimbursement babwati yani system tema tingo monto nya bitari kiaru rietari ya eningo chibes cha crack chiasoa wono system yo kwanza ni monta wape si ni kurunya bitari na tumetabanya abarwele sirini na kia wo Nairobi chibes cha crack chiasoa corruption ekaenda ngora egasome na nko buri bagariria ena alego clean NHIF ere very transparent chibese ile ngati kurwa sawa kurwa gas kurwa si company na kichiacha na kichiatumeka expenses na kichiaba naende I will be holding chinya bitari responsible tani waka na woka omunya umurere na kyarwa tena kimwamuru wareti nyeri mwamuru wareti mareri bogasanga tari mareri ditana ni mwamu test di typhoid mukamenga tari typhoid yarende nyori mwana ngumurwari mutara test ngo kinko bakana gamwagarti ndete quality yani obwaka na chinya gitari korengana na kichikoreta quality yo burwario obuya egente kikyare ngoje ko gaya nubiya tumayo kora modernization edinate boko se structure na kyo mwana asoetenda yamina na kyo mwana oriago pako mwana oriosirire e system nebango mwana oria kare Mandera akare Kisi akare Mombasa akona nyagitari computer yako ga report ya yako raki egere munyagitari mangu mwana oyo ga iboretu omondo oyo ga iboretu kana bwato yani ero si system ngiye engimerengia ebwate transparency ere well equipped na data access ukorigo data iga wate baga gorege imbororo gora improvement iga egera abakenya once Thank you so much Mheshimiwa Baigondo tubachiteka isato chio kante tukwanda briefly amangana renge tobo mugomo gusina bego koroisia kyama kyomo gusitwa warore ya discussion sana lately baikabange batabirenga na Mheshimiwa Daktari Fredo Kengo Matiangi gochare koli kyobo raibu settlement in every November biga na bego omobo mugomo gusina ine ndakere practical amato achana na mambo mingi omogusie ontegerete koranje ntegerere ndekele kya muhimu sana Togo force Matiangi kubero president Matiangi nere banje kubero president manyere ndeke number 1 number 2 omogusie style toyibo ile ntego atibomo yaikire chinga ki Togo kuranga tigatoro sino 2025 every year of unity omogusie regardless omo muromino mo witama oningo yali tochamo toratigo bokabero torateranga noene byama na torose byama ndokorosi byama tochamo totaraigwana omogusie bwens pia chamo abagusina abanga bari siko basomete bari clean babwati CV cyabo chingiye bara roast the best presidents omugusina abutokotenena omugusio sararire uri mwengu ngima orabe president lakini yenteka mu mugusi tubati totemene nebiyama tigango turachamo twancha noyo maso yomo turigenya oborege obwetomborobi ngaitorigererete komoranje 2025 tigango tebeke omwaka bwobomo. Thank you so much Mheshimiwa, in less than a minute nitoko kamera yako for your parting shot. Thank you so much for showing up. Mbiamo naso okondeta se ATV agatembe egento tatebekemo omwanjo ndigerereti omonyamira nyasaye nagetegesiekemo nchekorwa nkoro yane ninganje tomunyamira ekarmo gochora abarai yabaya mararenga Dr. Gideon oraba konye nindo rati wa service na basebire tubwatira namo tosabusamu tokonyo mugusi tochamu na tubwate differences lakini tochamu na tutonyore bargaining power yo mugusi ero byaro konyo mugusi nera imukebero mwana wo mugusi yaraja konyore ngeriende. Thank you so much Doctor for making time for us. We don't take it for granted. Asante sana and we wish you all the best. Kolendo chitokwa na avirata to bado because of the interest of time bochichiza ichito chamyo kile sana kolenda. Asante sana ndiamo na mosese ni ngwato tagere Christmas iki. Oh yes. I wish you Merry Christmas. I wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Moto are Christmas egi mo mwanya getinga mo inspiration mwabeta na endo nate batosaberane na tu aro mwako mo yumya omwaka bwobomo mosese ni busana. Thank you so much na wacha seti MSP Mheshimiwa Daktari Gideon Nyakundi. Thank you so much Numansi na bantu bengi nchingwa nega nigo ya ya maso wacha sore mase yemo kate sova editorial lage korono yo minto Erkabuga na bana ino kumkato yore station manager kwa sense ya Kawre studio niga koro kwa oyo minto Kariri nero kwa
na kinga chibicha nirekera senchera engia kima ikiunga chinsanya ngapa cheko bransa ginisena narudi. Njeno munyagitari no winifanya August Temba Urwa School Time Clinic ngo wish you Merry Christmas and Happy New Year. Na ndeti mwe wagoja 2025 asobo kwa wete wa School Time. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Jo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia